misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Dwayin kor diplomatik, anbasader Lasinn, Sun Gongyi, inn felisit gouvernman morisien pou so zestion COVID-19. Bann diplomat ti pe zwenn Premie Minis zordi tanto. Vaksin kont COVID-19 pa pou obligatwar, avek karantenn pou kapav nepli neseser deki li disponib, seki Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn anonse pandan louvertir enn workshop pou prepar vaksinasion dan Moris, ki pou kapav benefisie 240 000 doz dan enn premie faz. Moris finn rekolte 5 miliar roupi linvestisman etranze ki anglob realizasion film ziska ler. Bann lantrepriz ki pe gagn bann difikilte pou pey bonis lafin lane pou kapav kont lor soutien DBM, Wage Support Loan Scheme finn etann. Ek deor, Linion Eropeenn inn valid vaksin Pfizer kont la COVID-19. Kanpagn vaksinasion dan Lerop pou koumanse sa wikenn la. Alor ki lane pe termine, Premie Minis inn resevwar bann manm kor diplomatik dan so biro. Pou li zordi, Pravind Kumar Jugnauth inn remersie tou bann pei ami avek bann mision etranze pou led avek soutien pou fer fas a bann nonbre defi ki pei inn bizin afronte an 2020, parmi ena pandemi COVID-19 avek esouman MV Wakashio. Sef gouvernman inn osi koz bann zefor Moris pou sorti depi lalis nwar Linion Eropeenn dan sekter finans, konba kontini pou souvrennte lor larsipel Chagos avek kandidatir Moris antan ki manm non permanan Konsey Sekirite Nasion Zini. Dwayin kor diplomatik, anbasader Lasinn, Sun Gongyi, inn felisit gouvernman ek Premie Minis pou zestion COVID-19. Vaksin kont COVID-19 pa pou obligatwar, avek karantenn pou kapav nepli neseser deki li disponib, seki Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn anonse pandan louvertir enn workshop de zour dan Port Louis. Bann otorite inn zwenn pou prepar vaksinasion dan Moris, alor ki l'OMS inn pre pou ofisializ trwa vaksin. Nou ekout bann explikasion Daniel Haiti. Pfizer ek BioNTech, AstraZeneca, Moderna, se non bann laboratwar ki pli site dan fabrikasion vaksin pou konbat COVID-19. E l'OMS pe prepar li pou valid zot prodwi. Apre sa letap la, Moris sipoze gagn anviron 240 000 doz gras a COVAX. Pou prepar larive sa vaksin la, Minister Lasante ek l'OMS pe reini bann stakeholders pandan de zour. Nou ena plizier tip de vaksin. Deziem, nou pou petet gagn bann doz a diferan interval, se pa enn sel kout. Alor, se demann tou enn stratezi kouma pou fer vaksinn lapopilasion. Sa bann vaksin ki pe gagne la, kouma nou tou nou aprann, ena so partikilarite. Nou ena vaksin ki bizin bann mwayin ki nou pena a Moris pou kapav amenn li ziska lapopilasion, e osi bann teknik ki bizin servi. Nou pa kapav fer enn vaksin vinn obligatwar. Me nou, nou bi, se ki aport le vaksin a lapopilasion avek tou lezinformasion e donn zot sa posibilite la, fer le vaksin pou protez. Pou bann dimoun ki pe vwayaze, pe rant Moris, obligatwarman, sa dimoun la, li pou bizin fer so vaksin. Li bizin et sir ki li finn gagn proteksion ki bizin avek le vaksin, e toutafe normal, le karantenn pa pou ena so rol. Me tousala, se li pou pran so letan. L'OMS pe atann ki Moris swiv so bann rekomandasion pou ki vaksinasion pas kouma bizin. On n'a pas encore choisi le vaccin qu'on va utiliser. Et c'est pas sûr qu'on va utiliser même un vaccin, on peut utiliser deux ou trois vaccins. Donc, en prenant tous ces vaccins, ce plan d'action va nous permettre d'avoir une ligne de conduite de ce qui va se faire sur un plan équitable, satisfaire la population mauricienne et éviter aussi les gaspillages, les pertes, suivre les éventuels effets secondaires qui peuvent apparaître. Pou ariv ziska bann seki pli vilnerab, Minister Lasante pe prevwar pou servi bann karavann pou vaksinasion. Sa size la, parey kouma konservasion vaksin oubien bann linformasion ki bizin donn piblik, o sant bann diskision dan Caudan Arts Centre. Ek Minis Jagutpal inn osi dir ki li kategorik ki tou dimoun ki vinn depi deor pou bizin fer sa vaksin la. Moris finn rekolte 5 miliar roupi linvestisman etranze ki anglob realizasion film ziska ler. Li reprezant 20 tournaz kourmetraz Hollywood ek Bollywood par an, antrot. Parmi bann gran konpagni prodiksion, ena osi Netflix. Li reflekte bann lavantaz propoze par Moris atraver Film Rebate Scheme pou atir bann investiser, selon International Film School Mauritius. Plis detay avek Roshana Samal, avek Shabniz Ouzia Waidani. Mesdames et messieurs, nous amorçons notre descente sur l'île Maurice. La température au sol est de 31 degrés. Dan enn an, destinasion morisienn finn reysi sedir de pli an pli lindistri sinematografik. C'est sûr que c'est moi ? Ah ben, c'est normal, on est à l'île Maurice. Ah. She was a powerful Plizier film hollywoodien ek bollywoodien finn tourne a Moris an 2020, plizier an integralite. आपके साथ किसी की ऐसी दुश्मनी थी जो वो निकालना चाह रहा हो? बिल्कुल नहीं। Bann peizaz dan pei avek bann laplaz, se bann gran assets pou bann bwat de prodiksion. C'est à moi. Ah oui, tu profites, quoi. Ah, c'est génial. Nou finn mem trouv lanez dan Moris, prev ki pei la kapav ofer bann posibilite infini a bann realizater. Bann akter morisien, bann la souvan travay dan bann film, parey kouma Vinaya Shankar ki gagn rol dan seri Agent dan Netflix. Les Hérons Hervé. They're in the nightclub with the models. And then Ziska prezan, lindistri film dan Moris finn atir plis ki 5 miliar roupi investisman etranze. Les multiples avantages de l'île Maurice, comme un lieu de tournage idéal, avec le soutien du gouvernement, avec le Film Rebate Scheme, a attiré de plus en plus de productions internationales sur l'île. Kree an 2019, l'International Film School Mauritius, baze dan Saint-Pierre, propoz bann atelie formasion dan odioviziel ek bann staz dan lindistri sinematografik. L'école a pour objectif de proposer des formations rapides, pratiques et appropriées pour créer un réservoir de professionnels sur place. Apar bann film ek kourmetraz, Moris se enn lie kot bann dimoun vinn fer bann tournaz piblisiter. Nou ti pe dir ou dan tit, bann lantrepriz ki pe gagn bann difikilte pou pey bonis lafin lane pou kapav kont lor soutien DBM, Wage Support Loan Scheme finn etann. Li inplik enn soutien finansie avek enn to lintere zis 2%, enn inisiativ Minister Travay, Devlopman bann Resours Imenn ek Formasion. Bann lantrepriz konserne pou bizin rant an kontak avek Bank Devlopman pli tar le 24 desam. CTSP, Konfederasion bann Travayer Sekter Prive, inn dir ki kad legal ki'nn met an plas par gouvernman inn permet kontenir bann lisansiman dan pei pandan sa lane la, marke par kriz saniter. Direksion sa konfederasion sindikal la inn zwenn lapres pou koz so bilan 2020 avek bann proze an 2021. So prezidan, Reaz Chuttoo, inn osi fer referans a sourir bann travayer avek peyman enn konpansasion salaryal apartir zanvie, malgre laresesion. Enn kontrandi Abdel Bolaki. Bann dirizan la CTSP pe dir ki bann amandman o lwa di travay an oktob 2019 finn ede pou kontenir bann lisansiman pandan laprezant kriz saniter ki finn koze par la COVID-19. Ena enn lalwa ki la, ki pe protez travayer. Dayer, tou dimoun inn trouve, avek bann lisansiman ki finn arive zis apre konfinnman, finn ena bann amandman kot ti'nn dir ki okenn patron pa kapav met travayer deor ziska 31 desam. E se seki inn arive devan le Redundancy Board, boukou patron pa pe kapav met travayer deor parski ena enn lalwa ki'nn vini. Le kabine de minis inn retom dakor ankor pou extend ziska lafin zin sa moratwar ki okenn patron pa kapav met travayer deor ziska 30 zin. Sa dele de 31 desam la finn extend. Travayer ki dan sindika ou travayer ki konn bann sindika, zot pe kapav et proteze parski zot pe gagn sipor avek tou nou lekip ki otour latab la. De so kote, Reaz Chuttoo finn revinn lor bann aktivite sindikal diran lane ekoule, notaman bann negosiasion tripartit pou fixe laprosenn konpansasion salaryal. Malgre resesion ekonomik o nivo mondial, bann travayer morisien finn kanmem ena enn ti sourir lor zot vizaz. Mem bann sindika pa ti pe atann, me nou'nn kapav, nou, fer konpran ki ti pe kontribie 6% dan NPF, azordi pe kontribie zis 3% dan CSG, le 3% ki reste, se nou larzan ki bizin retourn ver nou. E nou'nn gagn enn konpansasion de 375 roupi. Parmi bann lezot size aborde, linportans de la CSG, la kontribision sosial zeneralize. E pou 2021, la CTSP pe atann a bann kad legal pou ranforsi lasante ek lasekirite o travay, insi ki pou protez bann travayer etranze, entre autres. Sa konfederasion sindikal la finn osi pibliye enn magazinn pou koz lor so bann realizasion. Avek logmantasion bann aktivite dan pei pandan sa peryod fet la, lapolis pe vey o grin, ki li konsernan bann komers ou dan sime ou mem lor larout. 9000 polisie pou deplwaye dan kat kwin Moris pou protez piblik, selon komiser lapolis. Khemraj Servansing inn fer enn konferans de pres pou explik so stratezi deplwaman lefektif ki deza an viger, e sa ziska le 16 zanvie. Nou fer lepwin avek Abdel Bolaki. Lafors polisier pe intansifie so prezans lor terin an set peryod de fin dane. 9000 lapolis pe poste atraver lepei. Le komiser Khemraj Servansing pe koz enn mwayin diswazif ek prevantif pou asir lasekirite di piblik. Nou bizin ena lapolis ki boukou pli vizib ki dordiner. Vizibilite an term patrouy a pie, dan veikil, e osi kot nou ena bann prezans polisier an permanans dan bann pwin stratezik, kouma bann labank, bann shopping mall, nou ena bann fer, nou pou ena bann fet ki pou organize, et cetera, au bord de la mer, sur la plage, et cetera. Tou sa, nou konn tou sa bann aktivite la ki fer tou le lane. Donk, lapolis pou bizin ena enn prezans tre vizib e souteni. Mintnan, o nivo bann o grade, mo mem, mo pou desann lor terin kom komiser de polis, mo deza pe fer li vizit bann stasion aswar. Get enn kou kouma nou bann zom pe travay, enn fason pou boost up zot moral e an mem tan fer enn konsta de la sitiasion. Li koumanse, lexanp koumans dan o, li koumanse par mo mem. Bizin trouv letan, nou fer li. Mo dir tou mo bann ofisie ki pe asize lor sa latab la, zot osi, zot bizin desann lor terin. Bizin avek enn ofisie, al fer bann konsta, get enn kou ki pe pase, parski prezans enn ofisie lor terin, li extrememan inportan. Le komiser de polis pe apel egalman a la responsabilite de bann otomobilis ek bann lezot izaze de larout. E la, mo donn zot bann sif depi nou'nn koumanse, le 16 desam, nou'nn aret chek 6606 motosiklet ou otosiklet. E nou'nn etabli deza 696 kontravansion. Nou'nn chek 31164 veikil e nou finn etablir 3260 kontravansion under the Road Traffic Act. E nou'nn fer 24 tes, plizier tes nou'nn fer, hein, pou lalkol test, e nou'nn gagn 24 dimoun teste pozitif. E la nou pou kontigne sevir, e nou pou vinn pli sever partou pou fer alkotest, pou fer speed check. E pir ankor, gagn sertin dimoun, li ni pa nek bwar, li fer speeding, drink and speeding ankor. Pli grav ankor. E nou trouve bann aksidan kot zot pe met zot lavi mem e lavi zot fami, zot kamarad a risk. E zot bizin nek swiv, mo demann zot enn apel ki mo fer bann road users. Ke se swa pedestrian, la mo pe roul dan Port Louis, la nou'nn fer enn kanpagn, nou'nn dir tir tou bann hawkers lor pavement. Kone dan traffic management, nou apel sa segregasion. You have to segregate road users. Savedir ou ena semin fer pou veikil, trotwar fer pou pieton. Mintnan, pieton la, si ou'nn blok li, ou'nn pa donn li trotwar, li pou mars lor sime. Alor nou, seki konsey mo'nn donn mo bann ofisie, bann divizion, mo'nn dir zot, depi bien lontan nou pe fer sa kanpagn la, bizin tir tou. Avek bann district council, de konser avek bann minisipalite, nou dir bann pavement bizin libere. Bizin libere pou ki fer? Pou bann pieton kapav marse. Tou bann linite de lapolis mobilize plennman diran set peryod festiv. Khemraj Servansing pe rapel egalman a lapopilasion la hotline 148, enn nimero a konpoze pou solisit enn lasistans polisier an tout anonima. Larepons pou fer dan mwins ki 15 minit, selon le komiser de polis. Ek touzour konsernan konferans de pres komiser polis, a enn kestion enn zournalis lor kes Kistnen, Khemraj Servansing inn dir ki de lanket ankour, notaman enn judicial inquiry avek enn lanket MCIT, li donk prematire pou fer bann komanter, dapre komiser lapolis. Ena enn judicial inquiry ki prezide par enn mazistra. Pe fer lanket. Ena MCIT pe fer so lanket. Alor, ena de lanket. Mwa, mo krwar kom komiser polis, a se stad, pou mwa, mo vinn fer enn deklarasion pou dir ki lanket la pe fer, me mwa, mo sel zafer mo kapav dir ou, lanket la, nou fer bann case conferencing, kot lanket pe fer. MCIT, kone judicial inquiry, nou tou kone kont randi nou trouve dan lapres, pe fer, e o nivo lapolis, MCIT, mo pe dir ou, zot pe fer enn travay lor, e mo pe dir ou, an tou le trwa ka, pe fer lanket, tou le trwa ka. Ki sazi le ka de Kistnen, ki sazi le ka de Kanakia, qu'il s'agit de le cas de Sarah Boiture. Tous les trois cas, se MCIT pe fer lanket. E li bon mo dir zot, ti ena enn kes, zot ti pe dir ki ena enn, nou gagn dimoun, li nwaye anba pon Trou Fanfaron. Ti ena boukou bann soz ti pe vini, hein, spekilasion, eski li. Letan mwa, mo'nn gagn sa informasion, mo'nn trouv sa bann spekilasion ki pe ale la, mo dir non, sa ti under Port Police, mo'nn fer tir sa lanket la. Ek Port Police, mo'nn donn sa CID, DSP Gokul, ki responsab CID Port-Louis Nord, mo'nn dir li, pran le dosie, ouver lanket ladan. E li, nou transfer dosie la, me mem pa 1 er tan, fini transfer dosie. Misie Varley, ki SP Port, inn hand over to ACP Ramkelawan, ki an responsab Divisional Commander, inn donn sa so CID, CID inn fer lanket. E la, mwa, mo dir ou, mo swiv sa lanket la. Se, anfin, mo pa pou, lanket la inn preske boukle, me so koz nou trouve, sa bann spekilasion la, li pa fonde. Mwa, mo kapav dir ou sa. Mo pa kapav dir ou plis ki sa, parski enn lanket, nou pa ankor fini lanket la a 100 %. Mo pa kapav dir ou ki vreman ena la, me mwa, mo kapav dir ou la, a se stad, ki pena nanye de seki nou ti pe panse kapav ena la. Apartir sa wikenn la, ek ziska le 5 zanvie lane prosenn, plis ki 3000 polisie pou mobilize lor terin, lor enn baz rotasion pou asir sekirite piblik pandan bann fet lafin lane. An seki konsern sekirite routier, pe prevwar bann baraz routie ki inplik lapolis regilie, Special Support Unit ek Special Mobile Force. Lapolis pa pou toler okenn infraksion de bann dimoun ki pa swiv regleman. Sa bann operasion la pa pou zis fer kot bann lakot ou pre avek bann klib. Lapolis pou met an plas bann baraz sirpriz mem dan bann sant vil. Plis informasion avek Thierry Ramasawmy. Fet fin dane pe obliz li pe not enn prezans polisier bien plis lor nou bann larout pou asir sekirite bann otomobilis. Bann kontrol routie pe fer kouma lanwit, kouma lizour. Nou pe fer bann pli intansifie bann operasion, e se zour zi, nou pe sible bann exse de vites, double lor laliny blan, portab lor volan, e osi bann lindisiplin. De nwi, lazourne, aswar, overnight, tou nou fer. 98. Loto, deryer loto rouz la. Bann otorite oule ki bann Morisien pas sa bann fet la dan bann bon kondision, ek lapolis oule reponn a bann atant piblik pandan period fet fin dane pou dekouraz bann aksidan. Li pe deplway so bann zom dan bann landrwa a risk, bann landrwa ki apel black spot. Lapolis pe lans enn lapel. Konsey tou bann dimoun, si zot bwar, preferab zot rod enn lot dimoun pou kondir ou, seki pa'nn konsom lalkol, oubien ou pa pran le volan kan ou pe kondir. Bann otomobilis, de zot kote, trouve ki sa bann kontrol la itil pandan sa bann period la. Li bien inportan parski normalman, parski ena tro boukou aksidan. Sa, premierman, e ena tro boukou mor. Mo trouv sa enn bon inisiativ, parski sirtou nou bann motomobilis, nou bien vilnerab lor larout. Mo trouv sa bon pou nou sekirite mem e sekirite mem lezot. Me enn bon inisiativ, e osi nou sansibiliz osi lezot, lepiblik, ki komkwa nou vilnerab. Vizilans finn reose o maximum atraver lil. Lapolis viz pou sekiriz pei dan bann landrwa a risk. An som, bann Morisien bizin montre zot pridan pou ki bann fet fin dane deroul san problem. Nou retrouv ou apre enn poz reklam. Apre ki nou'nn ekout nou bann zwer, detayan e piblik an zeneral, nou'nn desid pou revwar laformil de Lotri Ver. Nepli pou ena 50 000 roupi par mwa pandan 15 an. Nou'nn desid, parey kouma pou loto, donn zot enn gro lo ki zot gagn zot larzan toutswit. Biensir, zot bizin kontign ekrir zot set nimero lor 28, osi bien ki zwe ant le rouz, ble, zonn e ver kom kouler. Pou mark le kou, le 25 desam, nou'nn desid pou met an ze enn gro lo spesial de 25 milion roupi. 25 milion roupi kom kado pou nou selebre Nwel, lane, ansam avek nou bann zwer. Mo profit lokazion ki mo la avek zot zordi pou swet zot enn bonn ane, zwaye Nwel e sirtou bonn sans avek 25 milion roupi an ze pou le 25 desam. Nou ti pe dir ou li dan tit, li enn pa desizif lor koumansman vaksinasion avan lafin lane dan Lerop. Prezidant Komision Eropeenn, Ursula von der Leyen, inn anons lindi 21 desam ki linn otoriz distribision dan Linion Eropeenn vaksin anti-Covid Pfizer-BioNTech pa tro lontan apre fe ver Lazans Eropeenn Medikaman, baze lor enn evaliasion konplet e ki'nn konklir ki li san danze ek efikas kont Covid-19. Bann premie vaksinasion dan Lerop pou koumanse ant le 24 ek le 29 desam, donk sa wikenn la. Nou get bann nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, bann niaz modere depi lest, sid-est pou inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver an zeneral pandan lanwit ek dime gramatin. Li pou vinn parfwa niaze, prinsipalman lor bann terin eleve avek bann versan ovan ek pou ena bann ti lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre Celsius lor plato santral ek 23 a 26 degre lor bann lakot. Pou ena bann peryod niaze okour lazourne dime avek bann lapli pasaze, prinsipalman lor parti est lil avek bann oter. Bann lapli pou vinn pli frekan lafin lapremidi. Tanperatir maksimal pou anviron 25 a 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 32 degre lor lakot. Divan pou soufle depi les-sid-est a 20 a 25 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou demonte an deor brizan avek bann vag lor 2 met ki pou vinn gradielman for dan lasware. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye apartir zordi aswar. Mare ot dime 8 er 53 ek 22 er 26, mare bas dime 2 er 14 ek 16 er 27. Leve de soley 5 er 28, kouser de soley 6 er 50. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.